Jæja, Ásgeir, hvað hefur að segja eftir þetta 1-1 í afturhaldingu gegn Aftureldingu? Bara þokkaleg vonbrigði, myndi segja. Það var svolítið svona mikið undir hjá báðum liðum. Erfitt að byrja leikinn alltaf 1-0 undir. Skelfilegt að fá þetta mark á sig bara fyrstu eða annarri mínútu. Vinnum okkur vel inn í leikinn og mér fannst þetta bara svona var eitthvað gaman að horfa á hann leik, hann fram og tilbaka. Kannski ekki svakalega mikið færi en hérna við erum jú bara mjög svekktir með eitt stig heima. Eins og segir þá var fyrsta korter svolítið þeirra en svo takið þið svo yfir í rauninni út fyrir hálfleikinn. Hvað fannst þið breytast í ykkar leik eftir fyrsta korter? Sko bara þeir voru náttúrulega bara klókir, þeir heldur boltanum aftur í öftustu línu og svona svo droppuðu alltaf djúpi miðum niður og svo svona þegar við fórum aðeins að fínstilla þetta með mig upp á topp að droppa aðeins niður og loka á þessar sendingar þá komumst við meira meira inn í leikinn. Svo náðum við náttúrulega nýtt okkur bara smá mistökja þeim að komast inn í sendingu og refsuðum þeim fyrir það. En það er alveg rétt, þetta var svona fyrstu 15, þá voru þeir gjössalega ofan okkur. Þú varst fremstur í dag og fegst þess að kljást við Lóði Gondó og gaman að sjá ykkur tvo turnana. Hvernig leið þér með þetta? Mér fannst þetta bara óbáslega gaman. Ég spila upp yngra bókana sem frammeði. Þannig að hérna, hef alveg haft þægilegri mótherja í bakinu á mér heldur en Lóði Gondó. En hérna, þetta var bara stálist að ál og bara óbáslega gaman. Hvernig líst þér á framhaldið? Framhaldið er bara töff. Það er náttúrulega bara, þetta er bara barátta, þetta eru við Magni og Njarvík, Afturhaldingur eru þannig sér búin að tryggja sér og hérna, þetta er svona bara barátta, svona eitt lið á okkur þremur sem getur mögulega að halda sér uppi. Er eitthvað sérstast að þú vilt bæta við þetta viðtal til áhorfenda eða stuðningsmanna? Mér fannst bara óbáslega gaman að sjá loksins fólk í stúkunni, þetta er búið að vera svona upp á niður og bara bæðir hóls til stuðningsmanna beggja lið. Það var þokkaleg mæting og fólk leti í sér heyra og það var bara gaman, ógæslega gaman að spila hann leik.